Pini nilitum tike news apherangke dorsing Tokbi pen dalamara Kosor Rongpi arong kahumridam. Duar baguri 26 constituency ke parlo dalamara Kosor Rongpi arong kidam kewang atowar along langke thiahut tuar langkang lem pen rat akisung kacetong nang pen ajok duar baguri press club abitung pen humridam si rat ahong jay along kisung alam the paklang hilu. Bangso pen duar baguri 26 constituency education E.M Rechard Tokbi rat aphan engine sosi pini langroi langkepali aphan pura langadong pur piponlo. Bangso ajok Rongtrok arat pen sitame education E.M Rechard Tokbi aphan ningaklong pen kachoro pajir ponlo. Lapen puthot chuningri alam the sitame do. Tangte rong asar pen alam the arjupon sinang. Duar baguri pen dorsing Tokbi report TK News. Oh kadom kar benglong ra dona prang si TK News phan kaching hon pen kelang ver dona rat phana tuman suri kadom par jeklo lasimon likido lake lakhain ko ratrok duar baguri continue silong sedolo ala bangso kadam tangani enang tum kado ko be kar benglong rat nang tum theklong lo langlong lo je Kosor Rongpi arong lapen dak Rongtrok rat tum binghum kiling lapen la dak Rongtrok rat tum tum kedam ke bang sung piglo ala tuwar kabidet penapot tuwar along mane langkang lum pen langipon et penapot la siputhot Pini bangke education E.M Rechard Tokbi ahin pen alangli town committee chairman akehai mongor sing terang aphan alangli pinkhat pinlarsi pini bangke puthot lang bangke sidha kepadam me phanon nangatum kado be karbiang long ra thek rong prong no non selam bon bomlo la sela bangso puthak puthot rong asar pen stame lang tum ko ana ninga rong ma la bangso puthak stame ilu tumar jupon sisna asa prang si nangle phani tum TK News ahin pen nang phan kadom pajiriklo kadom lasi nangli tumaphan je kedamtang duar baguri press club pen nang humri si labangso news paklang pen ajok education E.M Rechard Tokbi lang like thek tonlong pen apot puthot nangli tumaphan ningkang sampe nang claim pipon lo las labangso puthak nang tum ko an ningarong pikan lo ili tum education E.M Rechard Tokbi ake hai apong lo ate Kosor Rongpi tu binhum killing tu ram lekhe en dageram rohang leke labangso to war si nili tum chileng la sotobar sabo ka dure che da joine lang roi pena joine si no na langli hoi pen seta ko punor nang kerap thu aja kong nang pia joine si alangli phan ta puthot suri akadom pi choro parpiglo la se ili tome ye education E.M Rechard Tokbi alangli akai ding pi phanta duwar bagori alangli kajap thi verji phan se alangli phan seta me anso se arnam pen hil jume hang pilo so tangte nonap nangli hin pen ako kopini nangli ninga klong pen kopini karbiang long autonomous council ke charipon ake ICM Dr. E.M Ronghang la pen tim karbiang long phanang to maninga klong pen kopini eke thanji la poson kimumji nangli ning hang dolang ma dolang athe pima nilitun non towar kachehilat asabo akisung do chalo lasinon PWD department liti pen setame border pitching nang piprap jenje pan team committee Ilitum Dr. E.M Ronghang CM alang lisitame labangso at towar nang kabonai pidaji ba border pitching nang pidaji aphansi alang li phansi tame hirjume chohang jakong chohang ponlo lasinilitum education E.M Rechard Tokbi alang li tapinang an kijul dun ji aphan bori popusi ning thelo nangli ke dak rong agang bra iglo di kalang lo nangli meche than igima E.M Rongpi choro parpik lo rong asar phantame ake hai rong asar phantame ni tum TK News ahin bendame akiro pi parpik lo halang le malom so por ni tum apana por ke mi pen nanga chipidun pen nanga thanu na pot la salang tum hin pen puthot ka chuni ripon thu gala lo lang tum ka chehelat ahok lam lo nang tum theklong lo ka dewe karbiang lo rata tuwar bang non asabu lo la sila bangso ingrai bomji arbe jang lo pongte la salang tum border picking bang lang tum alang tum hin pen ka chuni ripon do la bangso puthake apor si chonghong ikpon po alang atum stani alang atum yongsi akang hon akang jengso yang hetan pulo tangte nono sona thak kerap sona thak rap thu pulang telang tum tame an seni rong po asini tum TK News ahin pen ang tum phan ke peklang pon pini gilan hello las an seni tum non kado ka be vijer kon se claim tang lo ma kado be ni tum phan paklang pon po kurang thu pajir lo khado
nangli ok pranalong diabetes, sugar, gastric, lapen piles, blood pressure, lasongsi, pokso, pokang akiso, rikeng katimi, kelap keleng, puarlo kachorot, ankicho thekte, barpi barso damnodak, lapuson akisung do ikma. Jongsi nangli ok pranalong lapuson akisung kachitong mate kachichak nang dokok pulote pader de pin pen amar jiwana dawai nangli tum kiso dera tumaphan panong pi iklo. Amar jiwana dawai kicho pen nangli tum lahaya kiso pen jokpon ikji. Diabetes, gastric, piles, blood pressure, pokso pokang, kilak keleng, rikeng kiso, katimi, huarlo kachorot, an kicho thekte, barpi barso dam nodak, aro somara tuma kiso, lahai hui akiso pen sitame mepon ikji. Lapen jongsi nangli kinangji pulote hem totlun pen nangli long ikji. Kahumri nangji lake, troksi phaive, hini trok, ho, phaive, troksi narke, mate 70026555078 along humri igno.